كم من معاني ساقها المولى لنا. بسم الله الرحمن الرحيم. رسالتنا في Таханлера вай хьехам хир бу цхьана коьрта дийцарх лаьцна. Дийнан шар чохь дийца дезаш дара-кх иза. Делахь тахана жимма сов дийца хьовсур ду вай. Таханлера вай къамел хир ду-кх ислам динан бахех цхьа бух буьйцуш. И дер ду деца-ненаца дика хилар. Уггар сийлахь долу гӀиллакхашах ду-кх иза. АллахӀ ша цхьаъ вар дӀадаьллачул тӀаьхьа адамийн дина весет ду-кх иза, шен деца-ненаца дика хила аьлла. Ахь ала мега соьга, хӀора ден чохь ма хуьлу со сайн деца-ненаца дика. Иштта а хир ду, шеко яц иза тӀехь. Делахь тахана цхьа керла дика хӀума дан хьовсур ду-кх вай нанна. И нана яцахьара, хир ма дацара вай кху латта тӀехь. И хьан нана букар яхана-кх, цуьнан могушалла гӀелъелла-кх, корта къежбелла-кх хьенан дуьхьа, хьан дуьхьа. И хьан да дийнахь, буса болх беш волу букар вахана-кх, корта къежбелла-кх цуьнан хьенан дуьхьа, хьан дуьхьа. Хьайн дай, наний муха хьашт де хьо цаьрга тахана? Нагахь санна хьо тахана хьошалгӀа воьдуш валахь, и шиъ долчу къаьстина хилийта хьайн вахар. Хьаьжний хьо, дагадеаний хьуна тахана цу шинна хӀоранний цхьацца совгӀат эца? Нанас хатта мега хьуна, хӀунда эцна ахь? Дас хатта мега хьуна, хӀунда бахьана ду аьлла. Хьо кху мархий беттан ден чохь хӀора шарахь совгӀат дан гӀуллур ву ала цаьрга. Хьо хьаьжний, хьайн нана цхьана кхечу махкахь елахь, цуьнан зӀене вала. ХӀинццалц ахь 5 минотехь динехь цуьнан къамел, хӀинца 15 минотехь хилийта хьажа. Хьо хьаьжний, сан хьоме ваша, нагахь санна хьайн дай-наний дийна дацахь, церан каш тӀе ваха. Я пхьуьйра-ламаз дина, царна доӀа дан. Я сагӀина цуьнан шинна тӀера цхьаъ яла. Шен дай-наний оьгӀаздахийтинчун хьал дийца а ца оьшу, цунна хинберг боккха сингаттам бу. Малх чу ма бузийла, я малх хьала а ма болийла, ахь АллахӀан пурбанца и шиъ реза диний бен. Хенаш дӀа ма эхийта. Таханлера де хьайн дений, нанний хилийта. Нагахь санна царех цхьаъ я шиъ къаналле кхачахь, ахь цаьршинга ма алалахь: «Уффай», дӀа ма къехкаделахь и шиъ. Ахь алалахь цаьршинга хаза дош. ХӀинццалц шен ден-ненан куьйгах барт ца баьккхинчо, хӀинццехь царна тӀе а гӀой барт баккха. ХӀинццалц шен ненан когаш улле охьа ца хиънарг, хӀинццехь дӀа а гӀой охьахаа циге, цигахь йогӀун ялсамане. Шуна юкъахь цакхетам белахь а, уьш вайн нийса ца кхеташ белахь а, дика хила цаьрца, Рамадан беттан чохь ма ду вай. ХӀокху хен чохь хьайн дика дан лууш верг сихло, хьайн вониг дан лууш верг вухавала, шайтӀанаш дӀадихкина долу дела, дика аьтто бу хьуна хьан дика Ӏамал ян. ХӀокху синан айам, ийманан айам хуьлучу хенахь ур-атталла тӀулг кӀеда хуьлу хьуна, и бахьана долуш, тӀаккха муха хир вац хьо хьайн деца-ненаца дика? Хьайн хӀусамнана бераш эций, гӀой и йолчу цуьнца вистхуьлуш Ӏе, цуьнца марха дасса, тӀех дӀадаьлча а гӀо хьайн нана йолчу. ХӀун аьлла хета хьуна, нагахь санна хьан ницкъ кхачахь, хьайн дега Ӏумрат дайча ахь? Цигахь дукха нах хир буй, изий, цунна ахь са ма гатде, Дала атта дийр ду хьуна цунна. Хьайн нене а, нагахь санна цунна лаахь, Ӏумрат дайта. Баккхийчу нахана хьоьлла-соьлла чӀогӀа лаьа хьуна маьждиг чу баха. Хьайн деца-ненаца Ӏумрат дан хьажалахь Рамадан баттахь. Хьайн нана дийна яцахь, цунна метта а де Ӏумрат шозлагӀа. Хьайн ден метта а де шозлагӀа. ХӀара Ӏамал е ахь хьайн деца-ненаца дика хуьлуш. Деца-ненаца дика хилалаш аьлла, АллахӀа боху, муьтӀахь хилий ца Ӏаш, оцарна муьтӀахь хилар дика хилийта. Хьайна хуучу кепара дика хила цаьрца. Тахана хьан да-нана реза а хила, хьуна Дела къежар долуш. Дела реза хилар да-нана реза хиларехь ду хьуна. Дела оьгӀазвахар да-нана оьгӀаздахарехь ду хьуна. السلام عليكم ورحمة الله. شدوا حيلكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمحبة وفي الإله تآخي، وتذكروا فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار.